Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат, эфирде джангылыкъла, студияда Джуккаланы Руслан. Озгъан ыйыкъда болгъан эм магъаналы джангылыкъланы юсюнден къысха айтып билдирирге излейбиз. Къарачай-Черкес кърал университетде бир юйдегиден тёрт адам устаз болуп, кёп джылланы ишлеп, атларын махтау бла айтдыргъан къызлабай джашлагъа мемориал къангала ачдыла. Къобан районда коронавирус ауругъа къаршы вакцинация этиуге больницаны медицина къуллукъчулары аслам ёс бёледиле. Москвада болгъан Бютеусоюз фотовыставкагъа бизни республикадан белгили сурат алыучу Орусланы Ринат да къошулуп, биринчи орунну алгъанды. Озгъан кюнледе бютеу къралыбызда кибик, бизни республикада да эл мюлкде ишлегенлеге байрам кюнлери болду. Республиканы башчысы Темрезланы Рашид кесини алгъышлау телеграммасында алагъа уллу джетишимле теджеди. Хар джыл сайын да бизни республиканы ичинде агропромышленный комплекс кенгере, кесине кюч-къарыу ала барады. Бюгюнлюкде эски тракторланы орнуна джангы кючлю тракторла, джангы комбайнала, къысхача айтыргъа, сабан тюзеде ишлеген техника джангыра барады. Озгъан джылладан эсе быйыл мюрзеу салгъан джерле кенгергендиле 22 процентге. Аладан джылладан эсе кёп мюрзеу алгъандыла. Быйыл джыл бир кесек къыйыныракъ болса да, хар гектардан 38, 39, 40 центнер мюрзеу алгъандыла. Бютеу да алып айтсакъ, 120 минг тоннадан аслам джыйылгъанды ындырлагъа. Аллай бир мюрзеу озгъан джылдан эсе кёпдю. Келир джылда кюзлюклени джерлерин кёп этерге мурат этедиле. Аны тышында да бюгюнлюкде шекер чюгюндюрню джыйыу барады. Хар бир эл мюлк предприятиеле, фермер мюлкле, энчи салгъан адамла да шекер чюгюндюрню джыйып заводха ашырадыла. Аны чыгъыуу да къалгъан джылладан эсе уллуду. Быйыл джыл бизни республикада кёгетлени джыйыуу да барады. Алма, кертме садладан битимлени джыядыла. Аланы джетишимлери да игиди. Быллай санагъат ишни Уруб районда да этип башлагъандыла. Теплицалада ёсдюрген башха кёгетлени асыулукълары бизни регион Россия Федерацияны ичинде 10-чу оруннга чыкъгъанды. Эм ахырында айтырыбыз да, къралыбызны гитче предприятиелеге болушлукъну баджарыу деген джангы проектни кючю бла республикада 104 джангы къуралгъан джаш фермерлеге Агростартап грантла берирге деп оноу этгенди. Ол бек уллу болушлукъду. Аны бла бирге иш орунла да ачыллыкъла. Аллыбызда кюнледе уа хар бир район аралыкълада, шахарлада ярмаркала ачыллыкъла. Черкес шахарда да 16-чы октябрда джангы ишленнген агропарк деген джерде джерчиликде, малчылыкъдан ёсдюрюлген продукталаны ярмаркасы боллукъду. Алада продукталаны багъалары учуз боллукъду. Энтда къайтарабыз. Черкес шахарда 16-чы октябрда джангы ишленнген агропарк деген джерде боллукъду ярмарка. Чотчаланы Ахмат, Бердиланы Расул, «Джангылыкъла». Къарачай-Черкес кърал университетде студентлеге терен билим бериуде бир юйдегиден тёрт адам устаз болуп ишлегенлеге, Байрамукъланы Хызырны джашы Исмаилгъа, Фатимагъа, Тамара бла Зоягъа халкъыбызны тин, дин байлыгъы бла культурасын кёлтюрюуде кеслерини уллу юлюшлерин къошханлары ючюн мемориал къангала ачдыла. Андан бу репортажгъа къарагъыз. Бир юйдегиден тёрт адам устаз болуп Къарачай-Черкес кърал университетде джаш адамлагъа билим бергенле Байрамукъланы Хызырны джашы Исмаил бла эгечлери Фатима, Тамара, Зоя болгъандыла. Устазлыкъ ишге фахму джолну кёргюзген эш да былайда аланы къарт аккалары Байрамукъланы Ильясдан келе болур. Ол Учкуланда 1878-чи джыл биринчи школ ачып, сабийлени окъутхан устаз болгъанды, дейди джыйылгъанланы аллында Къарачай шахарны администрациясыны культура бёлюмюню тамадасы Хубийланы Шамил. Байрамукъланы Исмаил партия, совет органлада ишлесе да, арт джыллада уа устазлыкъда джаш адамлагъа, халкъына джан аурутхан адамланы бири эди. Митингде аны таныгъан, билген адамла, университетде биргесине ишлегенле, ол билим берип, бюгюнлюкде урунууда атларын айтдыргъан джашла бла къызла сёлешдиле. Байрамукъланы Исмаил бла аны университетде кёп джылланы биргесине ишлеб, атларын махтау бла айтдыргъан эгечлерине, Фатимагъа, Тамарагъа, Зоягъа уллу сый-махтау бердиле. Быллай ишни этген Къарачай шахарны мери Доттайланы Альбертге да кеслерини ыразылыкъларын билдирдиле. Эки мемориал къанганы да ачыб, гокка хансла салдыла. Къарачай-Черкес кърал университетини ректору болуб, кёб джылланы Исмаил бла да, эгечлери бла да бирге ишлеген Тамбийланы Орхан бла ушакъ этдик. Ол кесин танытхан адам эди. Ма былай къатынгы ёте барса, бир, къайдам, къайсы болса да ёрге турмай къалгъаны болса, неда былай бир кесин учхара джюрютсе, былай тохтаб, ариу юретиб, былай этерге джарамайды деб, кесин танытыб биле эдик биз аны. Ол хар затха да эс бёлген, затны ариуун, адамны былай иги халиде кесин джюрютгенинге багъа берген адам эди да. Ма аны бла таныгъан эдим, артдан кеси окъутхан да этген эди, деканым болуб да тургъан эди. Миллетин да сюйген, джерин да сюйген аллай бир адам эди. Джыйылгъанлагъа кесини атындан да, бютеу Байрамукъланы тукъумну атындан да кесини ыразылыгъын билдириб, Байрамукъланы Умарали сёлешди. Ма бюгюн биз да сакъламагъанлай, шахарны тамадалары Байрамукъланы Исмаилгъа, Хызырны джашына эсгертме салдыла да, юйюнде, джашагъан юйюнде. Аллах алагъа, бизни разы этдиле, Аллах да аланы разы этсин. Шахарыбызны тамадалары сау болсунла, миллетибиз сау болсунла, ма шахарны миллети. Къарачай-Черкес кърал университетде Байрамукъланы Хызырны юч къызы Фатима, Тамара, Зоя да миллетибизни тил, тин байлыгъын кёлтюрюуде кеслерини уллу юлюшлерин къошхандыла. Бютеу джашауларын джаш тёлюге терен билим бериуде ашыргъандыла. Юч къыз да къралыбызны баш саугъаларына, сыйлы атларына тыйыншлы болгъандыла. Къуру Зояны алыб айтсакъ, ол ана тил бла ногъай тил кафедраны тамадасы, филология илмуланы кандидаты, Россия Федерацияны баш окъууну сыйлы устазы деген атха тыйыншлы болгъанды. Кёб илму иши барды. Аланы эсге тюшюре бюгюнлюкде парламентни депутаты, индустриал технология колледжни директору Байрамукъланы Ахмат хапар айтды. Сабий болуб мен эсимдеди. Юйлерине да кёб баргъанма, бизге да кёб кере келгенле. Фатима да, Тамара да, Зоя да папаны туугъан эгечлерича алай элле. Вот, Исмаил Хызырович гитчерек эди пападан. Сора хар айтханларын, хар джумушда, башда ышаргъанлары, юретгенлери меннге, эгечлериме, къарнашларыма бек ыразыма. Бюгюн этилген зат керти да миллетибизге керек зат, керек зат. Быллай адамларыбыз эсибизде болургъа керекли. Быллай адамладан юлгю алыб турургъа керекбиз. Бек ыразыма бюгюн шахарны администрациясыны бу джумушуна. Вот, къызлары да бюгюн юлгю болуб, джаш тёлюге устазла болуб, администрацияда ишлеб, быллай джаш тёлюбюз кёб болсун. Быллай ишни джаш тёлюге ата джуртну эмда миллетни сюйдюрюуде уллу магъанасы болгъанын айтды шахарны мери Доттайланы Альберт да. Иги адамланы эсде тутаргъа керекди, аланы юлгю этерге керекди, белгили этерге керекди. Аман адамгъа аман дерге къоркъгъан да этелле, уялгъан да этелле. Ну, игиге иги дерге болады къачан да. Вот, муну магъанасы олду, игиге иги деб айтыргъа юретирге керек миллетни. Ма быллай адамла юлгюдюле. Была адамгъа хата этмегенле, ёмюр дунияларын кеслерини къыйыны бла джашагъанла, билимге тартхан адамла болгъанла, миллетни билимге юретгенле, ол юлгю болургъа керекди. Исмаил Хызыровични да юй бийчеси да кесини ыразылыгъын билдирди. Это человек, который жил всегда для людей, всегда старался всем помочь, и молодым, и пожилым, и всегда находил общий язык, всегда он любил жизнь, жизнеутверждающим был человеком, всегда пел песни, всегда был на приподнятом таком настроении, всегда хотел, чтобы народы жили мирно, дружно. И он говорил, что будет трижды проклят тот народ, кому не посчастливится, значит, кто будет осуждать другой народ. Такой жизнеутверждающий был человек. Ата джуртун, халкъын бек сюйген адамланы бири эди Байрамукъланы Хызырны джашы Исмайыл. Ол джаш тёлюге халкъыбызны тил, тин байлыгъын кёлтюрюрге, культурабызны мийик ёсдюрюрге, аны кибик патриотлукъгъа юрете эди. Терен билим берирге кюреше эди. Ол мени устазым эди. Биз аны дерслерине хар къуру да сюйюп барыучан эдик. Кимге да тюбесе да, джылы шара келип, хапар соруучан эди. Аны джарыкъ тюрсюню бизни эсибизде ёмюрлеге сакъланныкъды. Чотчаланы Ахмат, Бердиланы Расул, «Джангылыкъла». Коронавирус аурууну бизни республикада оперштабындан билдиргенлерине кёре, ауругъанланы саны 26 мингден атлагъанды. Ауруп сау болгъанла 22 минг бла 956, ёлгенле 664 боладыла. Бюгюн госпитальда джатханла 843 адам болады. Кюн сайын 60-гъа джууукъ адам ауруп къошулады. Коронавирус аурууну къаршы вакцинация этиу ишде Къобан районну медиклери уллу эс бёледиле. Чотчаланы Ахмат аны юсюнден хапар айтады. Бу къыйын ауруу бизни республикада 2 джылгъа джууукъну ичине 646 адамны джашауун юздю. Энтда ненча адам кетерикди, ол белгисизди. Хар кюн сайын дегенча республикада ковид-19 деген штабдан билдиргенлерине кёре, кёпден кёп адам ауруп санлагъа къошулуп барады. Бюгюнлюкде госпитальда 809 къыйын ауругъан адам джатады. Аланы барысына да дарман-дары берилгенлей турады. Озгъан ыйыкъда уа республиканы министерствосундан билдиргенлерине кёре, коронавирусну тёртюнчю волнасы да бизге келе турады, дедиле. Хар джыл сайын да бу ауруу тюрленип, кючлюден кючлю болуп адамлагъа джугъуп барады. Биз озгъан кюнледе Къобан районну баш врачы Доттуланы Хусейни джашы Солтаннга тюбеп, вакцинаны къалай этгенлерини юсюнден хапар сордукъ. Къобан районда бизде вакцинацияны баргъан чоту алайды, ётеме деген адамла кеслерин эллеринде медицинский пунктлагъа обратиться этерге боллукъла. Ол биринчисиди. Экинчиси, участковый терапевтлерине обратиться этип этелле. Или бизге ма бери Кавказскийге поликлиникагъа келелле, по предварительной записи ётдюрген этебиз. Энтда бир вариантыбыз барды. Башха инджиулери, ауруулары болгъан адамла бери келелмегенлеге юйлеринде этер себеп барды. Ол мадардан, или бери келелмеген адамлагъа ол мадарны Къобан районну баш тамадасы Мухаммат-Амин, Чомаланы джашлары Мухаммат-Амин Ибрагимович болушуп, эки машина берген эди. Аллай адамланы келтирип, къаратдырып, этдирип, ызларына къайтарыр мадарыбыз барды. Бюгюнлюкде кёпле уллу кёллю болуп, врачланы айтханларына тынгыламайдыла. Кеслерини саулукъларына база болурла, алай а ауруу кюнден кюннге кючлю бола, кёбее барады. Аны бла бирге алгъын къартланы саулукъларына къатыла эсе, энди къартды, джашды деп къарамай, джангы туугъан сабийлеге деричи ауруйдула. Кавказ посёлокну больницасында прививка этиуден иш къалай баргъанындан хапар айтады врач-терапевт Борлакъланы Радима. Бизге вакцинациягъа келген адамгъа биринчи терапевтге киреди да, терапевт осмотр этеди. Сатурациясын измерять этеди, давлениясын измерять этеди, жалобалары бар эсе, алагъа тынгылайды. Потом обязательно при входе в поликлинику, неме, температурасын измерять этедиле. Этедиле и допуск береди терапевт. Затем процедурный кабинетге киреди да, и медсестра анда вакцинировать этеди. Кёп адам ауруйду, хо, келедиле на вакцинацию. Биз да хар кимге айтабыз, чтоб сагъатда быллай ситуацияда вакцинироваться этерге керек болгъанын. Обычный гриппа да, совий гриппа да и от коронавируса да. Бери Майский элден кесекле тийип келген джаш Текеланы Къады вакцинаны этгенди. Алай а сууукъ ауруу кесекледен ауругъаны себепли бери келип врачлагъа тюбегенди. Мен ол ковидден да вакцинация этгенем, ол эки кересин да. Сора энди кесекле тийгенди да, Ол кесекледен аяз ауругъа, энди ол гриппден бир вакцинация этейим деп, ол сезонный гриппден да бир этип къояйым деп, аны ючюн келгенме. Энди анам да, къарнашларым да, эгечлерим да бары да вакцинация этгенди. Ма бюгюн хозяйкам, ма, экинчи уколуна вакцинация биргеме келип турады. Адам хапар айтханча болмай, керти да болум бизни республикада аманнга кетип барады, деди бу къуллукъда кёпден бери ишлеген, бизни бла ушагъында тамада медсестра Къочхарланы Файруз. Бизни миллетибиз бары вакцинация этип чыкъмасала, ма бу ауруудан биз къутулаллыкъ тюлбюз. Биринчи заманда ма бу телефонлада ма бу информацияланы, терс хапар джайгъандыла да, миллетибиз анга кёп тынгылады. Биз вакцинация этмесек, коллективный иммунитет выработать эталлыкъ тюлдю миллетибиз. Миллетибиз ёлюп барады, ауругъан кёпдю. Биз аны тохтатыр ючюн барыбыз да вакцинация этип чыгъаргъа керекбиз. Вакцинациядан ётюп, ревакцинация да этерге керекди. 6 айдан сора дагъыда бир этерге керекди. Чтоб биз ма бу аурууну хорларгъа керекбиз, барыбыз бир-бирибизге болушургъа керекбиз. Этген адам аурургъа да боллукъду, но в лёгкой форме. Больницагъа тюшерик тюлдю, аппаратха тюшерик тюлдю, Аллах айтса. Беребиз, бериледи. Ма не программа бла кърал бизге не дарман бере эсе, хар ма бу докторла больнойлагъа барып къарап, юйлерине дарманла тапдырып, уллу болушлукъ этебиз биз ауругъанлагъа бусагъатда. Кюрешебиз, но прививка этдирмеселе, киши да болушаллыкъ тюлдю. Барыбыз да къыйырдан прививка этдирип чыгъаргъа керекбиз. Бери прививка этдирирге Майский посёлокдан къадыны юй бийчеси Текеланы Фатима да келгенди. Мында процедурный кабинетде ишлеген Кийикланы Алексейни къызы Зухра, баш медсестра Орусланы Асият анга холодильникде сакъланып тургъан вакцинаны алып укол этдиле. Бюгюнлеге Къобан районунда 7000-ге джууукъ адамгъа прививка этилгенди. Ол сан джылны аягъына 10-12 мингнге джетерге керекди, дедиле. Чотчаланы Ахмат, Бердиланы Расул, «Джангылыкъла». Хурметли джамагъат, энди сизни рекламагъа къараргъа чакъырабыз. Андан сора бериулерибизни бардырлыкъбыз. Существует множество способов сделать предложение. Но главное, что вы решились. Саша? 585 золотой. Тысячи причин услышать «да». Девчонки, они снова приехали! Шубы от Снежки в Черкесске с 14 по 17 октября в Центре развития предпринимательства. Обновлённый ассортимент норковых шуб. Рассрочка на 3 года без первого взноса и переплат. А меховой жилет в подарок. Чавыча, сёмга, красная икра. На рыбной ярмарке «Дары Камчатки» с 13 по 17 октября в Доме предпринимателя, город Черкесск. Девчонки, они снова приехали! Шубы от Снежки в Черкесске с 14 по 17 октября в Центре развития предпринимательства. Обновлённый ассортимент норковых шуб. Рассрочка на 3 года без первого взноса и переплат. А меховой жилет в подарок. Спешите! С 18 сентября в Кисловодском цирке уникальная программа «Экзотик-шоу Алеврувер». Информация на сайте circus-kislovodsk.ru. Касса 2-96-58. В дни осенних каникул с 1 по 3 ноября АГТРК «Регион Тюмень» в онлайн-формате проводит 28-й Всероссийский фестиваль детских радиопрограмм «Птенец» под девизом «Наука творчества». Для участия в творческом конкурсе фестиваля приглашаются юные корреспонденты всей страны в возрасте от 7 до 17 лет. Положение о конкурсе на сайте ГТРК «Регион Тюмень». 7 утра в Карачаево-Черкесии. Вы слушаете «Радио России Карачаево-Черкесия». В Домбае мы вещаем на частоте 104. Туристы Домбая уже стремятся покорять горнолыжные спуски. Музыкальный час на «Радио России» открывает Юрий Визбор. Лыжи у печки стоят, гаснет закат за горой. Настраивайте свои радиоприёмники на частоту 102,8 и слушайте «Радио России» в Архызе, Зеленчукской, Теберде, Учкулане. Быйыл Къарачай шахардан Тебердиге дери газ быргъыланы тартып бошар мурат барды. Черкесск — Хьэбэз гъуэгум и деж щӏыпӏитӏым зэгъэзэхуэжыныгъэ ӏуэхугъуэхэр щекӏуэкӏынущ. Ногъай районда джангы социаллыкъ манилиги болгъан меканланы къурулушу башланаякъ. Абаза район акыт Курпнла аджы агазгӏатраква рыцӏа йбзихара ахъазла эгьи амгӏваква раъаща ахьчӏварала анхараква акӏушитӏ. Радио России расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Радио России — единственное радио, которое создаёт все виды программ, от информационных и политических до детских и научно-познавательных. Более 145 миллионов слушателей, 1300 передатчиков. Главное радио страны — Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населённых пунктах. Халкъыбызны фахмулу уланы, сурат алыудан кёп джерледе, фотовыставкалада алчы орунлагъа ие болуп келген Орусланы Ринат Москвада Бютеу Россия кёрмючде биринчи оруннга тыйыншлы болгъанды. Аны юсюнден айтады Халкечланы Зумрат. Фахмулу джаш Орусланы Ринат сурат алыу бла гитчеликден бери кюрешеди. Аны суратлары халкъла арасы фотовыставкалада алчы орунланы алгъанлай турадыла. «Эки къанат» деп аталгъан Бютеу Шимал Кавказны 300-ден аслам суратчыларыны арасында Ринатны чыгъармалары алчы орунлагъа ие болгъандыла. Аны кибик башха суратлары да кёп джерледе болгъан кёрмючледе кеслерине иги багъа тапхандыла. Быйыл да Москвада болгъан сурат кёрмючде Орусланы Ринатны «Даяна амма» деген сураты биринчи оруннга чыкъгъанды. Мындан алгъа бир джылда меннге интернет бла джазгъан этген элле ма бу выставканы юсюнден. Исследовательская служба «Среда» деп Москвада адамла барла ишлеп, адамланы юсюнден суратла да алып, хапарланы да джыйып, алай иш эте туралла. Сора меннге айтханла, сюе эсенг, ма ары, ма ол проектге суратны ашыргъа боллукъду, ол адамны юсюнден да джазаргъа керек боллукъду, сюе эсенг ашыр деп, артда меннге интернет бла джазгъанла. Аллахны кючю бла ма ол сурат биринчи орун алып, сора ма кёп болмай Москвагъа чакъырып, сад Эрмитаж деп барды. Мосгорсад деп излеселе, адамла табарыкъла. Сад Эрмитаж, здание Новой оперы деп барды. Аны ичинде бизге подаркала берип, суратны юсюнден да выставка этип, ол выставкада сагъатда 10 кюн турлукъду. Москвада тургъан адамла сюе эселе, барып къараргъа боллукъла. Ачха зат алынмайды, къайдам, сюйген келген, вход бесплатный деп алай джазылып турады. Сюе эселе, адамла барып къарарла. Бек сюерик эм кесим да келселе. Къарачайны кёчгюнчюлюгюн бир сурат бла кёргюзюп, хапар айтхан къыйын болса да, Учкуландан къарт амма кесини суратында бир къарамы бла билдиреди. Аны Оруслан Ринат ала билгенди. Бу проектни не ючюн джаратхан эм кесим? Адамланы юсюнден. Ма адам, къаллай адамыбыз барды, къалай джашайла, къаллай джашауну кёргенле деп, аллай проект эди бу. Сора бизни къарачай миллетибизни юсюнден былай сагъыш этип да айланмагъанма. Кёп тюрлю затны кёргенбиз. Депортация деген зат да алкъын башыбызда олтурады. Ма аны юсюнден хапар джазып, бу къарт анабызны да, Даятды аты, аны ашыргъаным, аны хапарын айтып, къаллай къыйынлыкъны кёргенле, къаллай затны тас этип къойгъанла адамларыбызны, ёлтюрюп, къыйнап, ма ол хар затны ма ол суратда адам кёрюрча, Аллахны кючю бла алай излейим. Сау болсун дейбиз биринчи орунну алып, миллетибизни атын махтау бла айтдыргъан фахмулу джашыбызгъа. Халкечланы Зумрат, Бердиланы Расул, «Джангылыкъла». Бюгюнлюкде заманны излемине кёре документлени тюзюча, закон джорукъ излегенча джарашдырыу ишле уллу магъанасы барды. Алай аны джарашдырыр ючюн ыйыкъла бла, айла бла заман кетип къалады. Аны эсге ала, кърал джаны бла адамлагъа болушлукъ деп МФЦ-ла ачылгъандыла. Аны юсюнден айтады Джанкёзланы Медина. Арт джыллада Россияны федерал законларына кёре, адамлагъа кърал джаны бла не тюрлю да документлени тюз джарашдырыргъа, налогланы тёлеу джаны бла болушлукъ этерге деп шахарлада МФЦ-ла къуралгъандыла. Черкес шахарда къуралгъан аллай юйге кёп адам кесини джарсыуу бла келеди. Бу мекямны таплыгъы неде десенг, мында ишлеген адамла законну, джорукъну иги ангылагъан, уруннган адамланы закон бла эркинликлерин джакълай билгенледиле. Бюгюнлюкде хар бир ишлеген адамны бош заманы бек аз болады. Сора ишден сора барыб, предприятиеле очередлеге сирелиб, бир керекли къагъытны, не документни джарашдырыр ючюн кёб къыйналадыла. Аны себебли былайгъа келиб, кесини джарсыууна кёре ишин тындырса, джюреги рахат болады. Быллай ишлени юсю бла биз МФЦ-ны директору Байчораланы Светланагъа тюбеб ушакъ этдик. Биз кёб органны услугаларын былайда миллетге беребиз. Адамла былайгъа мекямларын оформить этерге келелле, джерлерин, пайларын, гаражларын, сатыу-алыу мекямланы юсюнде, налог, сабийлерине пособияланы, субсидияланы, ЖКУ-ну льготаларын оформлять этерге, многодетный семьяла, кёб сабийлери болгъанла былайда келелле къагъытларын джарашдырыргъа, как малоимущие. Андан сора бизге бир да кёб адам паспорт ауушдурургъа келеди, праваларын ауушдурургъа келеди, прописка этерге келелле. Андан сора мекям ишлеселе, аны учётха салыргъа, налоговыйге индивидуальный предприниматель деб учётха сирелирге, не наоборот, учётдан чыгъарыргъа. Бусагъатда шахарда къуру сиз къалгъансыз ачылыб, ол алай некди, кёб адам келе болур сизге? Пандемияны заманында деб бир талай учреждение, талай организация кеслерини режимлерин предварительный режимге кёчюргенле да, собес, пенсионный фонд дегенча, алагъа предварительно джазылыргъа керекди, талай кюнню сакъларгъа керекди. Бизге келиб, сирелиб, бизге да иш кёб болгъанды. Къыйын болса да, не этерик, биз миллетге джараргъа керекди. 176 услуга бериледи бизни организацияда. Кёбюсю разы болуб кетелле. Ненча адам ишлейди? Бизде штат бла 31 адам ишлейди. 16 окошко приём этеди. 16-ны экиси выдачады. Хазыр къагъытланы берген. Бери келиб, кеслерини джасууларын тындырыб баргъан адамла бек къууанадыла, МФЦ ачылгъанлы, джашауубуз тынч болгъанды, дейдиле. Мен бюгюн келиб былайгъа переоформлять этейим да квартираны, талон алдым, кесек очередде сирелдим, бек джумушларымы тындырдыла, ишлерин джаратдым, олтуруб сакъладым джылыда, джумушум да тынды. Хакъ алгъанлары да болмады, джукъ да болмады, бек аламат. Разыма мен былайны ишлерине. МФЦ-ла ачылгъанлы, адамланы джашаулары игирек болгъанмыды? Энди мен джаш адамчыкъ да тюлме, алгъында БТИ-леге бара-бара, къаныбыздан эртденден ингирге дери сакълаб, джумушубуз да тынмагъанлай кете эди. А былайгъа келгенли ма, ариу, бек ариу джумушуму тындырдым. Адамлагъа кърал джаны бла быллай болушлукъ этилгенлери игиди, ашхы ишди. Документле, керекли къагъытла къыйналмайын тюзю бла джарашдырыладыла. Аны тышында да госуслугала бла адамла юйлеринде тургъанлай электрон джаны бла ишлерин тындырыргъа да боллукъдула. Джанкёзлени Медина, Бердиланы Расул, «Джангылыкъла», Черкес шахар. Багъалы къараучула, биз муну бла джангылыкъланы бошайбыз. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик. Республикабызгъа алтын къач келди. Кюнле джылы болгъандыла. Бюгюн Тамблада кюнле булутлу болсала да, 16-18 градус джылылыкъ сакъланады. Кечеле да 8-9 градус боллукъдула. Тау районлада кюндюз аз джауумла джауарыкъдыла. Джылыу 13-15 градусха дери джетерикди. Кечеле да анга кёре 3-5 градус боллукъдула. Черкесск шахарда бюгюн Тамблада кюн чыкъгъан джанындан джылы аяз уруб, кюнле 20-22 градусха дери джылынныкъдыла. Кечелери да 11-12 градус боллукъдула. Ыйыкъны аягъына дери ачыкъ кюнледе таулагъа солургъа баргъанланы МЧС-ни къуллукъчулары джоллада сакълыкъгъа чакъырадыла.